Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mor muhtaram báiyain, añára Rohingya koum tin sair firkar mazé óigiyoi giyói dahá zar, kessú hoóde añára Mog loi miliyóre tákiyum, ar kessú hoóde añára military loi miliyóre tákiyum. Tóile ehón hotá óilde Mog hoóde íba añára Rohingya Arkanot así, Mogó asé. Military zibá Borma asé, íba Arkanor no, íba oinno ekkán districtottú eçé aiyére añára Arkanore tará esteklal gorí felaiyé dé. Tóile ehón aiyó Bormaye hókumot gorédde Arkanor duwá koumor uottú Rohingya koum, Mog koum. Rohingya Musolman, Mog koum, iínor uottún hókumot gorédde Bormaye. Tóile ítara plan ki loiyé, añára dinúare hámica ducmon banai di rakón, taáke añára loríle, ducmon ói tákile tará aiyé uottú hókumot goríbo asanor sáte. Tarár point ibá. Ar uggúa point óilde ítarar Rohingya koum ibá Arkanor asóli bacinda, eddin no eddin tará Arkanore taráttu boli loi yián dawa gorí loi félaibo, Islami doula banaibó, yián Kuran hádisor rucni tarár tuoror pecongoi mazé asé. Tóile ei hísabe ítara Mogore átot loi añáráre kúb zulum goijjé. Mogore tulí di, Mogore áta gorá báiye. Moge goijjé hár loi, militarir bol loi. Endilla Moge zulum goijjé añáráre militarir bol loi. Militariye zulum goijjé Mogore montu di. Duniyaittú Moge tará koumi fosad gorédde. E duwá point loiyére Bormaye aijja 78 bosór hókumot goijjé. Tóile hókumot ibá iínottú neelibálla, ítarar political iínottú neelibálla añárar murubbi ókkole Borma azad óibar agottú óite Arkan yián doula mustokilla accíl, yián añárar kismotor hotá, yián Bormar andare giyé goi de hísabe aijja yián zodi Muhammad Ali Jinnaye Pakistanor andare rakíto, yián añára aijja Bangladecor hissar mazé óiyore, añára e Mog Bormar zulumor cókma no fisítam. Tóile yián añárar ekká bodkismoti, ei Arkan doula, Arkanor mustokilla yián 700 bosór hókumot goijjé de ekká musolmanor dec, yián Britice hári loi félaiyé, Britice zaibar cómot mazé e Arkanor de hissar mazé di giyé de Pakistan hissar de Bangladec, Bormar hissar mazé. Tóile ei hísabe Arkan zibá Citang hissar mazé foijjé, ítara azadir mazé fori giyé goi, Arkan ziyán niki Bormar andar accíl, mane nabdoriyot uikká, yián añára gulamiyotor mazé fáñsi giyé goi. Tóile añárar murubbi ókkol e gulamiyotottú neelibálla etó kucícot asé, faijjé no fare, alhamdulillah. Ítarar dehá dehá e foijjonto añárar maincé, añárar fuainde, añárar mastor alem ulama ókkole juddo jahador mazé asé. Te añárar kessú murubbi ókkole U Nu Ne Win baade ziín tarár thaim só maincó accíl, iín, Sin Long Min Long zedún accíl, Aung San or híttar fuañti añárar Abdur Razak accíl, U Rocid accíl, tará meri háiye cóhid ói giyói. Allar hókum. Tóile yó óite añárar danicwar alem ulama mastor ókkole Arkanor juddo jahad gorér, Arkanor azadi lá Mog Bormar gulamittú neelibálla kucícor mazé accíl báiyain. Yián no, yián goitté goitté aiyóre Ne Win or douror mazé, U Nur douror mazé, Meyú Kereng hoi Mondu Bosin asé zong yián añárar hudmuktari, añárar federal hísabe di félail, yián U Nu ye cacók goijjé, yián tuáñrare dec thík hoi alok di tuáñra átiyar dháli félo. Tuáñra ki sór yián fura goijjúm hoiyóre, tuáñra Rohingya koum, Bormar asóli bacinda, Arkan distriktor koum, tuáñrare Meyú Kereng Mondu Bosin asé yián dilam, tuáñrar zuban dilam, tuáñrar elóm zibá só, eze Urdu adde Bormis, one dinúa dilam. Tóile en hoi tamam añárar sále sábek ókkol, añárar Rohingya koumor mujahidin baini loi Mondur mazé tará ki goijjé, muaheda gorí, hagos fonna gorí, mane 1 bosór 2 bosór 62 mazé, 60 mazé goijjé, 62 mazé Ne Win aiyóre yián turi félaiye wada. Yián loiyóre mane Arkanore, Meyú Kerengore haçiyóre yián só milai ekkuare ar Rekain hoiyóre Mogore di félaiye de Ne Win e zaleme. Tóile Añárar báiyainde kucíc gorá taccíl, kucíc goijjé, alhamdulillah, eddúr naázi óil. Yían tó abbar añárar bodkismoti, Pakistan, Mocríki Pakistan ziyán asé, ehón ziyán Bangladec óiye, yían Bangladec óigiyé de yían, Bangladec óiyore tará afosor mazé abbar zong jidalor mazé accíl de hísabe tará komzur ói giyói goi. Tóile hísabe tará aijjó mozbut ói no fare. Ítara nizere nize afosor mazé maramari dóradórir mazé lagi accíl. Tará areggúa jiran báiyore ki basai loibo? Toi hísabe no faribó hísabe tará kúni mamala raite dine dóradórittú tará basi no fare. Toi hísabe ehón yían añárar bodkismoti Bangladec óigiyoi goi de yían. Tóile Bangladec ehón óiyore tará afosor mazé, tará maramari dóradórir mazé aijja 20-50 bosór zargói, añára Rohingyare ki sáñt dibo? Toi tará nize bazeyo húd bohúd tará ar zonor muhtajor mazé gori soler. Ontu Bormar kán yían furan dec hísabe tará tó soil gas, dán, wagaira ziín fai, tará ekka muhtaj, ei hísabe tará Bormare, Mogore dui ek hot doro gori hotá hoite dhora, ke tará tontu faida hásil gora fore. Tará Rohingyare ekka matite, tarálla mojbur ói giyé goi ki loi, Rohingyare uitará tó kessú foicá far, Rohingya de foicá di no fare, Rohingya tó aró tará diya foribo. Tó Rohingya dibolla hottú asé nai, ei yá mosola yían loi añára fáñsi giyí goi. Tóile almuhim, 50 lak Rohingya koum, tóile añárar kucíc añárattú gorí, Bangladecor kessú báiyainde añárare, taráttu zeddúr tuta futa asé, zane male demake añárar modot dibolla ehón toiyar ói aiyér, toiyar óiye incállah. Añára mouka ibáre, furusa ibáre fout no goijjum, hárai no felaiyum, ibáre gonimot buzí, okto ibár mazé añárattú ze añárar 10-15 lak manúic Bangladecor mazé asé, kintu 1 lak manúic tíyaiyóre, bútore kessú manúic onorálla ham gorédde dekór, onorá dhakó de tará loi milai. Ei Mog Bormaye zibá plan loiyé, Bormaye Mogore lagai di asté gorí giyói, Moge yíanar loi lorer, tóile bod ducmon asé, tá giyói goi, cóno ducmon Borma giyói. Toi tará en tutáiyore geit gorér, óde tará Mogor loi mili asé, añárar loi mili asé, tarár political yían asé, añára Rohingyattu añárar political añárattú ham gorí za foribó, añára dinúa ducmon, mane yían moddo muúntu rakí, dinúa loi ham gorí za foribó. Honókiye zodi añára Mog loi mili zaiyum hoilé yían golot, Moge no milibó honódin, añárar bod ducmon Mog, Mog kaçakaçi yad raikkó. Dusra lomboror mazé Bormare yían añárar hók dibo hoi zodi tuáñra honíkka yían biccác goró de óile, yían te tar bafdada yó de honódin siyasot no goré, te honó duniyar honó hálot no buzé, ahérator hálot no buzé, endilla manúic. Ze Bormaye taza torin ICC r mosola háilla, mane ítara ADR no, Bangali, naijó kuwat asé. Toi tará uottú hoódde óile dúka, al-khida'u harbun, larair mazé dúka hísabe tará yián gorí zadde. Toi añárattú yó faida uthá foredde óile Mog loi yó dúka hísabe goijjón de. Tarár ziyán sar yián fura óito no diyum, añárar moksódor uore tará loi milibólla kucíc goijjón de, añára faida uthaibólla. Endilla military zodi milibó hoódde óile añárar moksódor uore, faidar uore, mane, hákiki no, mane, dilor bútottu no, mukór uottú miliyum hoi, ítarare maribólla kucícot táka foribó. Húlasa hotá, añárar Arkan, Uttor Arkan yián añárattú mariyóre añárar átot añárattú luwa foribó, ar honó rasta nái, ar honó rasta onor tuwot dóile Mog loi mili, Borma loi mili, yián golot golot, hotá hotá, nuksan nuksan. Yián ya 80 bosór giyói Rohingya koum gulamit, zodi Mog loi miliyóre, Borma loi miliyóre añára táki hoi erada goró dóile, ibá tor uggúa gul duniyair mazé aái baade, ze Rohingyare duniyai no sinto, aijja ICC óite 56 musolman doula óite, mane 200 foijjonto decor Rohingyare sinne, Rohingyar mouzur uore hotá hoór, Rohingyar koziyar uore hotá hoór, tóile e moukar mazé añárar hókkan añára loibolla kucíc goró, Mog loiyó milibólla kucíc no goijjó, Borma loiyó milibólla kucíc no goijjó. Allah tuáñrar fúañti asé, "Wala tahzan innallaha ma'ana." Allaye hoódde, tuáñra perecan no óiyo, añí tuáñrar fúañti así. "Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'laun." Tuáñra buzdili no goijjó, perecan no óiyo, tuáñra beggúnor uottú, Mog Bormar uottú, tuáñrar Arkanor mazé Allaye fozilot dibo, sabit kodom rakíbo, "In tansurullah yansurukum wa yuthabbit aqdamakum." Tuáñra Allar din kaim goríbolla ze báiyainde Arkanor zominor mazé ham goré, taráre jane male Baade din kaim goríbolla kucíc goré dé óile Allaye tuáñrare hámaha yíanor mazé, in yansurukum, tuáñrare hámaha modot gorí dibo, tuáñrare, wala yumakkinanna lahum fil ardi, tuáñrare Arkanor zobinor mazé tamkin, tuáñrare kaim gorí dibo, tuáñra ziyán ze iye tamanna gorór din Islam, yían tuáñrare diyóre, din Islam mozin soli faro fán, tuáñrare Allah taalaye toufik dibo. Toi añára beggúnottú e hotágan buzíyore ham gorí za foribó dé. Toi mor muhtaram báiyain, buzdili no goijjó. Añárar hók añára loiyum dé yían dilor mazé aní, zendilla ki añárar murubbi ókkole Meyuk Karain, tará juddo jahad 20 bosóror mazé Meyuk Karain loil, rakí no fare dé. Yíanottú Uttor Arkan hámaha doula mustokilla hoi luwa foribó, onora kucíc goró, Allar wada onorar mazé asé. Inna wa'dallahi haq, Allah taalar wada hók. Onora zodi sóiyi Islamolla kucíc, din kaim goríbolla onora kucíc goró de, Allah taala onorare 200 mulukor uottún yían dec círa gorí banai di, 200 muluk loiyóre mili zuli, UN ot zaiyóre onora zan bouta, la ilaha illallah marka bouta gari di, gura duniyar muúntu onora duniyar, gura duniyare Islamor dawot di faribán, Allah taala tuáñrare toufik dibo. Ó RSOr dalal ókkol, 94-or mazé gila de, Allaye tuáñrare dhufai mari diyé de. Tuáñrar uore Allah razi no accíl de. Yá yó razi no accíl, ehóno razi nái Allah tuáñrar uore. Kiyólla? Tuáñrattú koumor than nái, koumor kúnor than nái, tuáñra beggín dhahait. Tuáñra lanotiya koum. Buzó na? Ferowan, Namrud, endilla ókkol, koum ókkol tuáñra héçe bútottu nosol. Tuáñra kene de asé hókkor, jomaat óre tuáñrare hókkor, tuáñrar uore Allah razi óiye de. Razi honnán tu óiye de tuáñrar uore. E Mog loiyóre milite óiye de Allaye. Nauzubillah min zalik. Ze koume añáráre koum fúra félaiye, ze koume de asé añáráre hótom gorí félaiye, hé koumor dalal ókkol tuáñra. Allahu Akbar. Yá yó dhufai mojjili, ehóno dhufai moribi incállah. Ankarib fana ói zaibi goi duniyaittú. Ehón kessú duniyar muúntu aiccé de, ziín niki Bangladecór dalal ókkol hókumotor mazé asé yá, híinor dalal ókkole tuáñra loiyóre de asé goi dibo. E keteli de, dec azad goittó no de. Dec azad óito no de. Incállah karib, incállah. Añárar bainde zibá hókkor jomaat asé, hókkor jomaatoré Allaye sóori raikké, hefazot raikké, ítararé Allah taala de asé, ítarar zoriya aijja duniyar muúntu Rohingya hoi namot uiththé de, nam hoódiya Rohingya fári giyé de, ICJ, ICC, duniyar kuthor mazé ehón Rohingya, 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 Mog foijjonto Rohingya boni zargoi. Borma foijjonto Rohingya boni zargoi, no dekón na? Tuáñra Mog boni zargoi. Tuáñrar bútore iman to nái. Cúde dalal ókkol. Há? Gila de tuáñrar uore aijja razi táito buli tuáñra aijja kamiyab óita. Tuáñrare koume yó sán no de, Allaye sán no de tuáñrar uore. Yá yó sán no dibo, kiyólla tuáñra haram zalla koum de tolla. Beggúne dua goró, inor uore Allar laánot aiyóre de asé, zoldi gorí dhufi zaibolla. Assalamu alaikum.